Benehné aké sing pesu né. Ento dén setél suud. Jamuné bakat pan melog-melog né. Aké main 45 menit. Ento dén tengah jam, aké 10 menit pesu. Ada modél-modél di lemané jani. Dong bu ya awaké rengke gati mababan. Sing apa kéné, Win. Cing. Tirong teluné bakat né. Sing dadi betén jang. Mayang bang. Luhur awaké ngoyong dini. Dur jang. Bui majalané misi pak, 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 cai serem nanti. Nah, jang nah, jelas mentik né cai. Nah, di balik TV, di TV-TV né nak bor apa? TV-TV né nak oraina, tanamlah kelapa daksina di setiap jengkal tanah Bali. Ah. Sing, icang sing ngorain tepuk tangan. Belog berarti. Pasal tiap jengkal nanem punyanyo, sing cara padang tumbuhan punyanyo yo. Pada alangkat kéné kéngkénang mama-amaan awak. Duh, ngaé-ngaé gati sajan dong. Pekaruan memang sajan. Buléléng indah dengan dua danaunya, Danau Tamblingan dan Danau Buyan. Jadi makejang ngalihin tuh, makejang nagih ngalih view, ngalih view, ngalih view gitu. Magenepan gati daya. Ané ento koné hektar, ané ento né 12 hektar. Kan di awaké nagih. Tajina hotél coba pikir. Orangnya licang langsung megaé ditu, tuh ini nggak ada tanah. Sorry, awaké gitu loh. Dia nyakang nggak ada tanah, jelas. Nak jani, zaman jani apa buin? Asal baélah maan pipis, jog énggal gati be. Sebetulnya kita ini dijajah, dijajah oleh mereka, mereka-mereka yang berduit. Coba pikir. Jani ngelah ia pipis, jani pidan kan jajah iraga ulian perang, jani pipis anggona jajah. Anggona nyajah iraga. Juanga terus lahané, ya awaké ditu megaé lantas. Dadi apa? Cleaning service, nyusu piring, nyusu sapu rai. Cara gitu bakat. Sing dadi bos iraga. Mebalikan jani itu pang iraga dadi bos anaké. Teknologi kita dijajah, tanah kita dijajah, perfilman pun kita dijajah. Nyén cerik-ceriké dini sing demen Bali Upin Ipin. Nyén sing demen Bali Upin Ipin. Makejang demen Bali Upin Ipin. Kegendingané ada makejang apal. Ipin dan Upin, inilah dia. Kak Ros bebajang sing nganten-nganten. Opa berdua sing bangke-bangke. Upin dan Ipin barang bangke. Sangkala baké ngaé video-video, pang pebalia ya cerik-ceriké, pang pebalia budaya Baliné, pang pebalia, né ané madan bondrés, cing. Né ané madan wayang, cing. Pang sing di telenovela. Nyan utaran bebalia. Ané sedih-sedih, dén. Aduh, aduh, ngrumukang ati. Jadi sing untuk anak-anak alo dini, sing gitu. Coba, icang, ampura MC niki, tiang melanggar bedik niki. Katanya penonton tidak boleh maju ke panggung. Saya saat ini akan bagi-bagi hadiah untuk adik-adik yang ada di sini dengan total hadiah 50.000 rupiah. Acek uang, ewer, ewer, ewer. Pertanyaannya, sebutkan salah satu danau yang ada di Kabupaten Buleleng. Ayo. Nenen. Nenen. Ah, mai, mai, cai mudeng, mai, mai, mai. Né awaké pelih ngomong né. Malah ané mudeng malah orang. Nah, kayak ané tua-tua bareng maju ya. Nah, sing ngékén yang penting banyak maju dan. Oke. Ampura niki MC yang ajak ke depan niki, nggak apa-apa ya? Iya, aduh, manis MC ini ya. Tapi yang gitu-gitu juang dadi angkuran jelék aja. Énggal diabetes. Manis tuh manis. Itu tukang suruté pahit. Eh, tenang, Pak, tenang, Pak. Pasti editor tuh nah. Awaké orang ngapain? Tit, gitu. Oke, nama siapa? Indra. Indra, cara Betara adané. Né adané? Dika. Dika. Sing ada madan Bali gati, tenasé mudeng. Ingat, almamater nama Bali, Wayan Nyoman Ketut Gedé Putu Jangin tuh, da sapina. Karena Bali sudah terkenal dengan almamater nama itu. Wayan Gedé, what's your name? My name is Gedé. Tawanga uli Bali, karena almamater nama Bali. Ngerti? Cintai. Nama? I Gedé Mardika Hartama Putra. I Gedé Mardika Hartama Putra. Nama? I Putu Putra Indrawan. Nama I Putu. Ingat, Putu ajak Gedé. Jangin tuh bin mani delek madan Bali. Nyén adané Roni. Wah. Nyén adané Excel. Wah. Cai adan Ketut sing nyak cai. Nah. Oke, untuk Gedé dan Putu. Pertanyaannya adalah, sebutkan salah satu danau yang ada di Kabupaten Buleleng. Tamblingan. Tamblingan. Patuh adi cai. Buleleng dadua ngelah danau. Tamblingan dan Bungut. Apa? Buyan. Buyan, betul sekali. Tepuk tangan. Pertanyaannya adalah, berapa kubikkah air yang ada di Danau Tamblingan dan Danau Buyan? Kesengat matan cai di seketane kenang. Lu mau juju maju cai. Pada adep tanai adep wengal kati gitu. Jadi mau orang berapa kubik kah sing tawang nganggap cai. Harus pintar menjadi orang Bali, oke? Betul sekali tadi jawabannya. Tamblingan dan Buyan, 2.000 rupiah. Ingat. Tadi protes ya kan? Tadi jelik. Apa? Pokoknya 50. Wénten nak nyorot nih. Wénten nggih. Ah. Banyak rewin ulang tuh, puter ulang, beli di muka suba ngomong, total hadiah 50. Totalnya nih, kan boreng binguang melang. Dua gang pada dadi nak Bali, cingang bani, tangar iraga, tanggap iraga. Total hadiah 50.000 rupiah. Cuma beli di awal sing ngomong. Satu pertanyaan 2.000. Beli, beli. Kan sih. Pertanyaan kedua, disebut apakah hiasan kepala khususnya laki-laki umat Hindu saat sembahyang ke pura? Udang. Cai ngorain. 2.000 lagi. Aki jujur, aki fair mainannya. Ada nak ngorain, iya ke bang, cai blokan. Pedemang ada jumah, cai gedé pecé. Jawab aki. Bang kesempatan sing nyak maju. Dibalik man. Ya ada cewek yang ngalir cepet cak gitu naki. Kemaluan kawin cai. Pertanyaan berikutnya, disebut apakah tiing yang melengkung yang biasanya ditancapkan saat hari raya Galungan? Pencor. Apa? Penjor. Penjor, betul sekali. 2.000 lagi. Halo kan? Halo? Halo. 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 Patuh ake halo sing ngalipis. Tuh, ini 30 menit putar semua tuh. Eh, tapi sing gitu. Oke, pertanyaan berikutnya. Binatang apakah yang biasa ditampah saat hari raya Galungan? Celeng. Celeng. Kucit. Babi, betul sekali. Duh, susuk be 3.000. Susuk. 5.000-an nih, cai, oke, pada sing mata. Susuk. Mai 2.000-an, sing ada 1.000-an. Mai belum cerik pun bedaya gini, cai. Mai 2.000-an nih, halu, nih juang. Nah, gelang 1.000 itu. Nah, pertanyaan berikutnya. Halo kan? Selain celeng, apa bin tampah? Siap. Siap. Susuk 2.000. Oke. Halo kan? Halo. Halo pertanyaannya. Halo. Halo nyawab. Halo. Di sekolah ten nyawab pertanyaan Bang Epis jak Bu Guru? Sing. Ten Bang Epis jak Bu Guru? Sing. Encén berarti baresan bondrese jak gurune? Bondres. Encén baresan bondrese jak gurune? Bondres. Nak cerik ngomong jujur nih. Nyén ada guru dini, diolas dia tersinggung nah. Diolas dia tersinggung. Alami deh nih mainannya. Encén ada nama balih bondres apa balih guru? Apa dah? Nama balih bondres apa balih guru? Bondres. Bondres. Bin mani suud masuk. Aki mau balik. Asal muduk mana mau seketan, cai. Ya, karena dia ngomong demen balik, Bos. Oh, iya. Nah, coba sotong. Sotong. Tasak. Tasak. 5.000. Halo kan? Sotong. Sotong. Tasak. Tasak. 5.000. Halo kan? Sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak. Sotong tasak, sotong tasak, tosong. Ah. Asal liu bukan beda itu. Jani asal sing bakat kejuang bin pisina. Nah, deal nah. Harus deal deh, ya kan? Deal. Asal sing bakat kejuang bin pisina. Sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak, sotong tasak. Sotong tasak, sotong tasak, tos. Kita kekanget ngemel di biasa. Digantene de awake dadi pesu awi-awi gitu. Ayo, apa? Besik nake. Itu sih temen, bu 2000-ane apa enggak awak? Coba, kepala digaruk. Kepala digaruk. Kelapa diparut. Kelapa diparut. Kepala digaruk, kelapa diparut. Kepala digaruk, kelapa diparut. Sing tadi mesti ngelekang pos. Kepala digaruk, kelapa diparut. Kepala digaruk, kelapa diparut. Kepala digaruk, kelapa diparut. Mana 2.000? Apa binaan dia? Betelah bisa awake. Negak anake suwe. Oh, nu di bingung ya? Eh, bilang apa tuh, Gede? Bilang apa? Bilang apa? Putu. Bilang apa? Makasih. Terima kasih. Tepuk tangan buat Putu dan Gede. Itu nanti cai. Jojoan, jojoan. Eh, gede banget, gede banget, gede banget. Wih, petek hidup, wih. Kuda man, kuda man, kuda man. Ah, wih, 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 wih. Eh. Sing man. Sing. Injek nah. Di belakang nah. Wah, aduh, yuk. Coba lu. Yang penting su dia baru. Dah. Kangwang. Hai. Aduh. Itu bakat pegerengin adenan bawa ke nanam pijer malu nih. Hei. Kaburan bungut nih. Deh. Bingung lu munyi lagi nih, pebedikin malu ngerokok. Oh, oh. Sing ning arah-arah busan. Oke. Di dalam panggung dilarang merokok. Oh, dan jadi bepesu di panggung ini. Oh, sing dadi merokok. Sing dadi merokok. Oh, mati yang haluman gitu. Nah, gitu anaknya. Oh, sajang anak baru instruksi nih gitu, busan. Eh, ijo ngutang-ngutang rokok tuh. Bensep di Pertamina kutang. Bak sampah anak. Oh, di bak sampah ya? Jangan buang sampah sembarangan, itu segongnya lu, Bang. Ada siupa jangan cai. Ada siupa cai. Ingat, rokok jangan buang sampah sembarangan. Nah, ada siupa ngan cai. Bekudang tahun cai ngerokok, Bu? 45 tahun ada. 45 tahun? Pokoknya ada rokoknya abungkus sudah. 20.000 ya nih? Abungkus 20.000. Sing ada rokok sasetan. 20.000 kali dua, udah tahun ya berapa? 45. 45 tahun, ya itu udah tabungan BPCD mengelah helikopter, cai. Oh, cai sing ngerokok? Sama sekali sing ngerokok. Men terus cai ngelah helikopter. Ngomong. Artinya iraga dini sing gitu. Oh. Nak Bali harus menjaga tetap yang namanya keaslian budaya Bali. Oh, gitu. Jangan buang sampah sembarangan. Oh. Tadi rasa iraga ke pura. Kengken. Maturan. Wih, ibu-ibu meli pajegan. Ajin pajeg, pas ngai pajegan tuh buahnya meli sih gitu. Oh. Ajin pajegannya den sampai 500.000. Wah, 500.000 pajegan. Untung mesesari, sombong 1 juta. Wih, misi melo speaker. Oh. Ibu, anu, mesesari 1 juta. Wah. Teng-teng kresek, misi canang. Canangnya aturan, kreseknya awagin ngutang di pura. Maka sesari 1 juta ataupun pajegan 500.000 tidak ada gunanya jika kamu masih mengotori yang namanya tempat suci. Ingat tuh. Oke, itu berarti harus menjaga yang namanya tempat suci sih gitu. De banga dane mangku, de banga dane saya, ane mersiang di pura. Harus, iya, sadar. Awak raga ngabelune itu raga bertanggung jawab atas sampah tersebut. Oke, gitu. Nyén ketonden, men jani né semeton dini, jani ngacakang lu dini, nyén ketonden mersihang? Masa petugas sampah, awak iraga ngaba uli jumah, iraga naké ngampilang, men jani ada né ngaba kurnan lantas mai. Petugas sampah nyemak kurnané, Bang. Ah, da bang petugas sampah pedalem kurnan anaké. Man. Awaké bang duduk jangan. Kan sing kan? Sing dadi ada membuang sampah. Jangan dong. Wih, icang nak mara keling di perhotelan megaé. Pun di pariwisata megaé. Wih, pariwisata. Itu. Besuut kejep kati cang itu megaé. Nah, ya begitu jani awaké barengin sama gitu. Oh, saya pula-pulaan gitu. Oh, petatanaman jadi. Iya, mulai jani raga petatanaman pin mani puan pang cuci raga kan. Oh, pang menikmati hasilnya gitu. Oh, gitu melah anaké. Wih. Oh, di perhotelan sih megaé pidan. Oh. Wih, inget pidan kejadiannya aku megaé di perhotelan. Oh, di perhotelan masih cai. Sebelum icang nyemak gaén ané madan dadi petani. Petani. 5 tahun icang di perhotelan. Wih, makelo sih. Dadi pelayan. Oh, waitress. Waitress. Waiter. Abang-abang makanan tamu tuh. Oh. Pas gua ada di Lemba Madura. Kéngkén? Bos besar lu Lemba Madura. Uli Madura nih. Oh iya, dadi tamu. Oh, kéngkén tuh? Wih, kau gini, Cang. Dek, dek, si permisi, Dek, kata. Oh, ngangkep-ngangkep buatnya. Oh, dobel-dobel anu buatnya ngomong. Dek, dek, permisi, Dek. Nah, sing ngengken anu buatnya di copy paste anu gitu ngomong gitu. Oh, begitu. Ya, Pak, ada yang bisa saya bantu? Ya, saya mau pesenkan makanan, Dek, dong. Nah, Pak, cepok-cepok deh ngomong gitu. Dalam hati gitu. Oh, gitu. Ya, Pak, ada yang bisa saya bantu? Mau pesen apa, Pak? Ya, saya mau pesen bret jambret. Apa madan gitu? Aku sing nawang masih ladne. Oh, iya. Koren ya, iya, Pak. Yén di daftar menu sing ada nih ama-aman bret jambret, Pak. Oh. Nggak ada di sini, Pak, tertera bret jambret. Ah, Adek, ini tamatan pariwisata, Adek. Ya, Pak. Saya pariwisata, Pak. Nah, S1 lagi. Oh. Ah, kedek bahasanya, Pak. Oh. Adek, Anda tahu bahasa Inggris, Dek? Tahu, Pak. Oh. Kalau roti apa bahasa Inggrisnya, Dek? Nah, bread. Bread. Kalau selé, jam. Jam. Kalau roti bersih selé, bersih roti, apakah nggak bret jambret namanya? Cicing ini. Awaknya malah sekan di medinguan. Aduh. Berarti yang roti. Berarti awak ini nanti mau pedot lemah ini, gitu. Berarti kéné maksudnya ya. Oke. Amen roti misi selé, misi roti, misi selé, bret jambret, bret jambret, bret jambret. Sing gitu lah, sih. Lantang bungutnya mau pedot aneh. Belantas gitu aja tuh makan-makan jak bosé undang jak. Oh. Satu meja makan bener. Ajak bosé. Jak bos. Oh, Rah, nanti ajak keluarga ya. Keluarga icangé nak joh ngoyo. Oh. Panaké dia jumah. Panaké dia ngajak kamu. Oh, nutug ya? Nutug panak icangé. Menang. Cerik kati ada umur 6 tahun apa 5 tahun tuh. Ini gedé ya, rane cicing amoné, mara cerik. Amoné 6 tahun. Oh, 6 tahun. Oh, kajak ya makan-makan di meja makan. Oh. Jak bos. Wih, pas makan gua tang ting, tang ting, tang ting, kamu siduk mau garpu. Panak icangé ngerengkang. Kéngkén? Pak, kéngkén? Berarti lagi ngenjah, Pak. Oh, pas makan gitu ngomong tuh. Yén pas makan tuh ngomong ngenjah deh. Sing juara ya bosé deh, kata. Men kéngkénang apa deh, Pak? Lagi ngenjah deh. Aduh, tuh ngomong ngenjah. Men ganti kata ngenjah itu. Oh. Apa anggo, Pak? Orang lakar mesuil, kata. Oh, lakar mesuil orang. Ngerti panak icangé. Oh, begitu. Saking dua panak icangé, Pak, Pak, gedé lagi mesuil, Pak. Katoang kamar mandi, ngenjah panak icangé. Bener. Bret, bin kembali ke meja makan, bin makan. Ngelias ules deh basang nih. Oh. Senden ngamah spaghetti sih. Oh. Pak, engkén, nanti lagi meju, Pak. Aduh, keras gati dingu aja bosé. Pas makan nih. Bosé bakal begitu, aduh, deh, kayak kadang jadi deh. Deh, dia ngomong lagi meju di kéné-kéné di meja makan nih. Oh. Menapa orang apa sih, Pak? Orang gedé lakar megending, gitu. Oh, lakar megending, Pak. Tuh, mati pada aja, Pak, gedé lagi megending, Pak, yang Pak. Oke, oke, oke. Katoang kamar mandi. Kamar mandi. Meju panak icangé. Ret, bin kembali ke meja makan. Oh. Bin manéné sing itu. Oh. Bin ada acara undang, undang makan-makan. Makan-makan. Sing kajak panak icangé. Aduh, bisa. Takut ngawang-ngawang bin ngomong nyan. Oh, nyan jorok nyan itu. Nyan jorok nyan. Kekinsanang di rumah dadong nih. Oh, di rumah mémén icangé kekinsanang. Oh, itu titipan gitu. Nih, ajaknya ngeluset nih, icang lakar ada rapat. Oh, nah, nah. Mungkin sampai malam nih, kalau nginep di, oh, nah, nah, dini berinepang gedé. Oh, oh. Nginep di rumah dadong nih. Peteng jam 12, mémén icangé pules sing ten ngidupang sémé. Oh, ngeling, memeteng. Ngeling panak icangé, kéngkén? Dadong. Ngapa? Gedé nagih magending dong. Peteng itu. Peteng itu. Men kéngkén? Korain, korain jak dadong nih. Oh. Sing dadi peteng-peteng magending. Nyan uyut nyan. Gitu. Kemungkinan bin ngelias basangné mara ora ini. Tak tahu. Sing kuat gati basang gedé deh. Gedé lagi magending deh. Bagong né. Cai saking sing dadi orahin cai. Sing dadi pedang-pedang magending né pisagané uyut teka nyan mai. Kedang Pak RT, Pak Lurah teka nyan. Cai keluar-keluar dini. Aduh, Dadong sing kuat dadi penagih pesu gending gedé né, Dong. Gitu. Men pedalem jak Dadong né. Nah, yén dot gati cai magending. Né adéng-adéng magending di kuping Dadongé né. Berarti peteng itu. Melesitang jaler panak awak ini. Ali-aliné kuping Dadong né. Pejuniné kuping Dadong né. Belantas itu manis semengan né. Kondén terai jam 6 semengan balia awaké ngeméni cangé, kauk-kauk ngeméni cangé di Selat Paguan. Oh, iya. Rah, né panak cai né bok-bok ida tai kuping awaké. Entung anu Selat Paguan ngomong. Artinya iraga mendidik, mendidik anak sing harus bener. Positif gitu. Mencari. Jani iraga mendidik anak né, ané kéné-kéné orén. Oh, menanam. Tanaman gitu. Pujer nih. Oh, ini punya pujer jadi. Oh, gitu nah, mencari nanem awaké kan lén né sing tanem nih. Ancen. Nih. Bu metanem ceritané ento. Oh, gitu. Oh. Cicing nak cerita, sing nawang awaké. Metidik awaké dini ngokoh beton jani. Oh. Ngai-ngai dén cai. Bener nyén nawang. Cicing, sorry nasné kena cai. Nah, malu. Kayak memang beda, men di Buleleng nak liu anaké mubu. Kuténg mubu-buan beda. Ada gitu. Yé, di Buleleng apa bubu aja nih? Apa? Cicing liunan. Oh. Wih, cicing ini main aneh gitu. Sama di Badung lén bubuané, bojog. Ada gitu. Geléng bojog lemau né. Ada mai boloné gitu. Amen di Tabanan paling tenget. Apa? Liak ubu. Liak sandal kain nyén lain boloné né. Tuh bubuan. Kejar lah bubuan. Kejar lah bubuan. Cik, cik. Mang rambang nyén cai né alu. Oke, nah, selegang anaké. Tanam saja, tanam sajalah, tanam saja, ya, sareng metik lah kalau ini. Tanam sajalah, cai nanem, aké ngalap. Hahaha. Taén kena paten tambah, cai. Oh, sementara waktu kondén gitu. Ya, kalau dia kenain awak. Lap. Cai nanem awaké kan ngalap. Engké cerita tentang pati tambah sih. Oh, ada cerita tentang pati tambah nih. Tuh, engké kunané cangé ngambul sih gitu. Oh. Ngambul. Cincinné nganggo bikin tuh apa tuh? Sekenang anaké besik-besik, cak cek, cak cek. Cai jak awaké apa jak nih? Kan dia udah nganggo besik. Oh, nih, ya. Engké tuh. Pas si cang metetaneman sih gitu. Ngumbek di aspalé. Sing. Di aspal. Mendé tidak numbek di tanah. Cariké. Oh, di cariké. Kurenan cangé pas ngambul ke situ. Wih, ngambul kurenan cangé. Sing abang darang nasi. Terus sampai tengahi. Sampai tengahi sing abang darang nasi. Wih, kedeg basangé, wih, sing abang darang nasi. Antiang, sing abang masih dagang bakso ngeliwat. Dagang bakso Malang gitu. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Mas, Mas, bakso, Mas. Tanya takon nang teka ya. Bakso, Mas. Iya, bakso. Berapa? 10.000 aja. Iya, kejang tambah ini. Saya nanti stres. Nyemak bieu. Bakso kret, nyemak yuk. Oh, bakwan. Bakwan, nyemak, oh, bawang. Sambal. Oh, mari yuk. Ini sambal kret. Kret. Mas, tambah lombok, Mas, kita ngejang. Oh. Ndak, tambah Bali gitu. Mas, tambah lombok, Mas. Ndak, tambah Bali. Mas, tambah lombok nih, Mas, kita ngejang. Ndak, tambah Bali nih, patinya aja kayu sotong mangko. Ndak, ini maksudnya tambah lombok, tambah sambal gitu maksudnya. Oh iya, tambah, tambah, tambah. Saya bepeling ninguang gitu. Awal dia kan. Nah, ya, yang penting iraga tetap nyang apa dané sing ngadep tanah tuh penting. Diolah. Apalagi iraga harus ngelah lahan. Pokoknya saya kan suud magaé di pariwisata kan payu mapulah-pulah. Oh, icang ngelah lahan bedik. Dija? Beduran nih dajané Pak Gati. Oh. Apa cocok kira-kira tanemin ditu? Oh, cai matakon yakin nih, kar tawang apa kar cocok? Oh. Tergantung situasi lahan cai ini dija cai ngoyong. Wih, luung gati nih pas di Ulun Danu nih dajané Pak Gati. Itu. Ah, coba jadi delokin malu kemu. Oh. Apa ya tadi cocok ditu tanam? Sing itu. Oh, gitu. Oh, nak lén-lén tuh, bisa dari stroberi tanam, oh, bisa, apa tuh, kul, nak lén-lén tuh. Oh, lén-lén tuh. Tergantung ketinggian. Oh. Yang ngidang kan pang cengkeh tanam ditu. Oh, cengkeh tanam ditu. Oh, coba awak tuh, alian urusannya. Kalau sabin malu tanah icang itu. Ah, saja benar tuh. Ini nawang produktif lahan itu. Ah, benar. Aku nanemin kan. Saja kan tuh. Mai, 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 mai. Mai, anaké. Mai, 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 mai. Oke, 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 oke. Héi. Hah? Ané ngelah tanahé nyén? Cai deh. Ané ngelah, ané nawang rurungé nyén? Cai. Men tidak cai malunan. Ada. Awaké bang malunan lengeh. Belum habis. Luar biasa nih. Aduh, ya, dia ada apa dia lagi? Kising dia malah kena ngadep deh. Oh. Nih, asalnya mengkeliap nih ini nih. Oh. Secara karujan. Oh, ayo, ngalau, kamu ayo, eh. Pasti ngalau hujan nanti. Oh, ayo, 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 ayo. Aduh.